Ok, peb koom siab kuv thov Vajtswv ces mus rau Vajtswv txoj lus na. Kuv coj peb kawm Vajtswv txoj lus hmo no, ces kuv coj li thaj tsam 20 tawm nas this xwb ces peb mam ho los mus rau qhov uas thov Ntsuj Plig, muaj ib tug kwv nyob tid, nws xav tau Ntsuj Plig thiab, ces mam li thov Vajtswv seb Vajtswv puas muab nws rau rau Ntsuj Plig thiab rau tas na. Peb koom siab kuv thov Vajtswv. Haleluyas, me tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no kuv muab koj txoj coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub zoo ntawm no. Thov cov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob kuv lub siab txhua lub hais tawm tuaj kom coj koj li. Yam uas tsis yog koj li tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia luag txoj puab nkag rau ib tug lub lub hauv, tus Tswv ua koj tsaug. Cia koj lub cim tiv thaiv tom ntej tom qab plooj ncw ob sab thaum pib txog thaum xaus tsis pub muaj teeb meem. Me tus Tswv, tsis tas ntawd cia koj txoj koob hmoov roos kom peb noj qab nyob noj qab haus huv siab lub muag tshiab rau ntawm koj, ua koj tsaug. Es cia koj tus Ntsuj Plig ua tiam tso luag txoj hau kev pom kev peb ua yam yog yam zoo thiab yam koj pom zoo nkaus xwb. Txhua yam cia Tswv Yexus Kheej tau koob meej. Amen. Yog li ntawd peb los kawm lub taub hau lus hmo no, kuv qhia lub taub hau lus hmo tias zoo siab xyoo tshiab rau Tswv Yexus. Nej txhua leej txhua tus puas zoo siab rau xyoo tshiab rau Tswv Yexus txog xyoo tshiab lawm tiag tiag na? Ces tim peb no, cov noj peb caug rau Oklahoma, noj rau lwm lub lav twb pib noj peb caug lawm. Noj rau California lawv noj pem Oroville twb noj tag lawm. Yuav noj nqis zuj zus los mus rau Sacramento, nws rau Stockton ces mus Merced ces lub tsiab peb caug loj xaus rau Fresno. Ces zoo siab tias Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus, peb sawv daws tau xam xyoo tshiab tom ntej no, yog vim muaj Vajtswv ua peb tus Tswv nws thiaj li foom koob hmoov rau peb, es peb thiaj nyob ib xyoo ntuj zeeg 12 lub hlis txhais rhees rov qab los sib cob los peb tseem muaj txoj sia nyob, twb yog vim Tswv Yexus nkaus xwb nws tseem hlub peb na. Es rau rau siab ntseeg nws tseem txhab sij hawm rau koj rau kuv rau peb kom peb rau siab ntseeg, es peb cia li zoo siab rau xyoo tshiab rau ntawm Tswv Yexus na. Zoo siab xyoo tshiab rau ntawm Tswv Yexus. Nej txhua tus ne, nej puas zoo siab xyoo tshiab rau ntawm Tswv Yexus thiab tawm los teb kuv lub zaum no na? Peb zoo siab. Zoo siab, zoo siab kawg nkaus li os. Ok, muaj plaub tug zoo siab xwb, peb nej cov no twb yog 22 leeg, muaj plaub leeg xwb, 18 leej tsis zoo siab los? Zoo siab kawg nkaus li xwb. Zoo siab kawg nkaus li. Ok, rau leej xwb yom. Xwb kuv tawm mus es kuv tsis hnov qhov koj hais zoo siab xyov dab tsi mas. Zoo siab rau xyoo tshiab rau ntawm Tswv Yexus os. Zoo siab los mas sawv daws zoo siab txais tos xyoo tshiab mas. Kuv zoo siab, kuv tawm mus kuv tsis hnov koj hais kuv thiaj li tsis tau los teb. Ok, zoo siab na. Nej puas to taub lo lus zoo siab rau xyoo tshiab na? Nej puas to taub? Peb tham me me kuv mam muab Vajtswv txoj lus na. Nej puas paub lo lus, nej txhua tus zoo siab tab tshuav dab tsi thiab? Xyoo tshiab lawm peb zoo siab tab sis tshuav dab tsi thiab ntawm peb tus kheej na? Kuv teb hais tias zoo siab tias Tswv Yexus tsom kwm peb ib xyoo ntuj zeeg los txog lub sij hawm no. Yog zoo siab tab sis muaj dab tsi ntawm peb no na? Zoo siab ces peb tsum ua siab zoo os. Amen. Peb zoo siab rau xyoo tshiab mas peb ua siab zoo na, ok. Xyoo tshiab los lawm ces peb ua siab zoo na. Yav tas los yus nyaum nyaum los yus txhob nyaum nyaum. Yav tas los yus tsis paub Vajtswv los yus tsum paub Vajtswv. Yav tas los yus tsis mus church los xyoo no yus tsum mus church na, ok. Amen, ua tsis tshaj. Ua li ntawd na. Luag ntxhi na, xav kom xyoo tshiab tom ntej no yus cov kaus hniav qhuav ib yam ib yam na yog kev zoo siab nkaus xwb, ok. Zoo siab Vajtswv tsaug, Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Xyoo tshiab lawm ces peb zoo siab ces peb ua siab zoo na, siab zoo rau txhua tus. Noj qab nyob zoo nej sawv daws nrog kuv hais tias zoo siab ua Vajtswv tsaug rau xyoo tshiab no na. Zoo siab ua Vajtswv tsaug rau xyoo tshiab, hais lauj. Zoo siab rau Vajtswv Zoo siab ua Vajtswv tsaug rau xyoo tshiab. Zoo siab ua Vajtswv tsaug rau xyoo tshiab yuav tuaj. Amen. Hallelujah. Ok, zaum no peb zoo siab lawm, peb ua siab zoo, peb mus saib Vajtswv txoj lus seb hais nyob qhov twg na yom. Ok, peb los saib nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 4 tsib 6 na, nws hais tias, nej yuav tsum niaj hnub zoo siab no, niaj hnub zoo siab, rau qhov nej twb nrog tus Tswv koom ib txoj sia lawm. Kuv rov hais dua li no rau nej ntxiv hais tias nej cia li zoo siab. Paulus hais li ntawd na. Yog li peb yuav tsum zoo siab rau qhov peb twb nrog peb tus Tswv koom ib txoj sia lawm na. Ces peb cia li zoo siab, ces peb ua siab zoo na. Ok, peb zoo siab peb tsum ua siab zoo mas thiaj yog na. Tsis hais tias yus zoo siab yus cia li tseem ua siab phem nws tsis yog. Yus zoo siab yuav tsum ua siab zoo na. Hloov siab hloov ntsws. Nqe 5 nws hais tias, nej yuav tsum ua siab mos siab muag rau txhua tus. Yav tas los lub xyoo tag los lawm 2025 yuav xaus no na, yog koj tsis tau ua siab mos siab muag rau leej twg, cia li ua siab mos siab muag rau tus ntawd. Lub xyoo tshiab twb yuav los, kav tsij hlub nws, pab nws, txhawb nws na. Hlub koj tus yeeb ncuab, txhawb koj tus yeeb ncuab, koj thiaj yuav dim tau. Tus Tswv twb yuav los sai sai no, rau qhov peb tus Tswv Yexus yuav los sai sai na. Nej nco ntsoov tias peb tsis paub hnub twg hmo twg thaum twg na, rau qhov nws yuav los li tus tub sab los. Ces los li tus tub sab ces txhais tau tias koj thiab kuv peb yeej tsis pom tsis paub li na. Es nco ntsoov rau rau siab ntseeg hloov yus lub neej rau qhov zoo, es thaum nws los yus thiaj yuav pom nws. Nqe 6 nws hais tias, nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li thov txhua yam uas nej xav yuav xav tau rau nws tus Tswv, thiab thaum nej thov nej yuav tsum nco ntsoov tias ua Vajtswv tsaug. Nej nco ntsoov, xyoo tshiab thov Vajtswv, yog koj muaj tej me tub me nyuam tsis muaj, cov tub nyab tsis muaj me nyuam, kuv qhia rau nej tias vas thib 1 na, 2026 vas thib 1, kav tsij sawv ntxov ntxov los thov Vajtswv, ces muaj me nyuam na. Vajtswv muab koob hmoov tshiab los ces koj txais tau koj muaj me tub me nyuam. Nim no koj pheej ua qoob tsis nce tes, kav tsij thov Vajtswv rau lub sij hawm ntawd koj ua qoob nce tes. Vajtswv tus muaj nyiaj, tus nplua nuj, tus muaj kev txawj ntse, tus muaj ib puas tsav yam, koj thov tus Tswv, tus Tswv pab koj. Zaum no peb los saib Ntawv Nkauj tshooj 66 nqe 1, 2, 3 na, nws hais li no: Cia li hu zaj nkauj tshiab qhuas tus Tswv. Neeg ntiaj teb cia li hu nkauj qhuas tus Tswv. Lub xyoo tshiab yuav tawm los lawm tiag tiag, ces peb zoo siab hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv uas nws pab peb ib xyoos ntuj ntseeg 12 lub hlis rov qab los sib cob, es peb noj qab nyob zoo. Es tseem yog peb ua peb tus Vajtswv tsaug thiab hu nkauj qhuas nws thiab txhawb nws. Amen. Txhob yog tias yus nyob twj ywm nyob dub nciab xwb na, li niag twv tawm lawv muab coj los tsau dej, yuav cig los tsis cig, yuav tuag los tsis tuag, ncho pa lug na. Peb yuav tsum tawm plaws saum nplaim dej kom peb tus nplaim taws cig liab ploog ntag, es peb ua peb tus Tswv tsaug hu nkauj qhuas nws. Hu nkauj li cas? Hu hais tias, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Hu li no xwb tiag. Ces hu qhuas yus tus Tswv uas nws pab yus ib xyoos ntuj zeeg rov qab los. Tej thaum luag twb tuag tej zej zog twb tias, o, yawg mas tuag xwb lauj, muaj mob li no mas yawg tuag, tab sis yus ua ob peb hnub yus zoo los lawm thiab. Vim leej twg? Vim Tswv Yexus hlub yus, Tswv Yexus pab yus xwb. Nej pom los? Peb tus Tswv no lub tshib loj tiag tiag li na. Es hu nkauj qhuas tus Tswv. Nqe 2, cia li hu nkauj qhuas tus Tswv thiab ua nws tsaug. Qhuas nws thiab ua nws tsaug thiab na. Niaj hnub piav nws txoj kev cawm dim rau sawv daws mloog. Niaj hnub qhia txoj kev cawm dim li zaum no xwb Vaj Pov qhia nej ntawm no, es kom nej mloog, kom nej paub, kom nej thiaj dim. Txoj kev cawm dim zoo li cas? Txoj kev cawm dim los ntawm Tswv Yexus los na. Tswv Yexus los muaj txoj kev hlub, nws qhia kom yuav mus tau ntuj ceeb tsheej, yuav dim yuav ua li cas. Kuv qhia ntau heev txog qhov no. Tswv Yexus qhia nyob Vajtswv txoj lus nyob Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, qhia nyob hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18, qhia nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 txog 12 txog 17. Nej mus nthuav cov no nej nyeem mas nej yuav paub tias Tswv Yexus qhia li cas tiag tiag. Qhia kev txiav txim tib si nrog na, es kom nej paub, es nej nyeem, es kom nej to taub, rau qhov nws tias yog tsis yug dua tshiab ces yeej yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Ntsuj Plig ces yeej yuav mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Neeg yug yog neeg, ntsuj plig yug yog ntsuj plig. Nws qhia tias thaum nws sawv qhov tuag rov qab los lawm nws los ntsib nws cov thwj tim na yog pem Kalilais. Nws kom lawv sawv daws los rau ntawm nws, nws qhia lawv hais tias, nej yuav nyob rau hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15 na, nej yuav tsum mus qhia tshaj kuv txoj moo zoo kom thoob plaws rau lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov no. Yog li ntawd xwb Vaj Pov thiaj tau qhia qhov tseeb tseeb rau nej txhua tus kom nej hnov thiab no. Nws qhia tias, nqe 16 thiaj tias yog leej twg ntseeg thiab ua kev cai raus dej ces yuav dim, yog tsis ntseeg ces yuav raug txim no. Rau qhov nws qhia tej no xov rau sawv daws, xov rau nws cov, xov lus rau nws cov thwj tim thiab neeg ntiaj teb lawm, leej twg tsis ntseeg nws hnub mus nws poob ntuj tag los tag li ntawd, kev txiav txim twb txiav txim lub sij hawm ntawd lawm na. Koj ntseeg, koj dim, koj tsis ntseeg koj tsis dim xwb. Yog tus ntseeg kev cai raus dej thiab nws ua kev cai raus dej ces nws yuav dim txhawv tias koj tso koj txoj kev txog tseg lawm. Ho tus tsis ntseeg ces yuav raug txim txhawv tias koj tsis ntseeg tias qhov ntawd tseem ceeb rau koj, raus dej tseem ceeb ces koj kawg tuag, tus neeg ntawd kawg tuag. Lo lus Hmoob hais tias yuav dim no mas lo lus ntawd tseem txhais tau tias yus tsis dim nyob lub nkuaj, koj nyob nkuaj, lawv qhov lub rooj vag qhib tab sis koj tseem nyob hauv na. Yuav tsum to taub cov lus Hmoob kom zoo. Ok. Nws thiaj qhia kev 17 hais tias, lawv tuav kuv lub npe thiab ua tau tej txuj ci tseem ceeb, lawv tuav kuv lub npe thiab tau dab tawm hais tau tej lus txawv txawv no. Es nej cov xib hwb hais tias lus txawv txawv mas hais tau txhais tsis tau mas tsis yog, thiab lus txawv txawv mas hais ntev dhau mas yog dab lawm, tsis yog ne. Nej twb tsis paub ne, Vajtswv twb tsis muab qhov ntawd rau nej, nej twb tsis paub, nej mus dag rau tus ub tus no mus hais qhov nej xav xwb lam yog na. Kuv qhia dawb paug rau nej na. Yog koj twb tsis paub hov riam, koj mus hov riam yuav riam hlais tes xwb. Tib yam nkaus li koj qhia, muaj ib tug niam tsev hais nag hmo, nws twb tau lawm, tuaj thov Vajtswv twb pub rau nws, tab sis nws mus mloog tus tub hais ces pov tseg ces zaum no nws nyuaj, nej pom. Tseem tau kev cai nrog Vajtswv sib raug zoo peb hnub thiab na, mas tsis paub tias xyov Vajtswv puas yuav muab rau nws tsis muab, kuv tsis paub na qhov no na. Nej nco ntsoov na, peb ua neeg nyob peb yug ib zaug xwb na. Peb raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws peb tsuas ua ib zaug thiab xwb na. Yav tod ces peb thov kom pab peb kom yam li lauj kaub dej uas kub kub es npau lawm los kom nws txhab ntxiv kom peb phwj yaws xwb na. Peb tsis muaj ib sij raus ib sij raus. Qhov ib sij raus yog thaum koj mloog koj lub cev yog, zoo li koj nrug deb Vajtswv, koj thov xib hwb kom lawv tuaj thov, kom xib hwb thov pab kom rov qab txhab dua ntxiv xwb no. Lub lauj kaub koj twb muaj lawm na, tsuas thov xib hwb es txhab dej, xib hwb thov Vajtswv txhab dej rau koj lub lauj kaub xwb na. Piv txwv li ntawd na. Tsis yog tias koj ib sij mus raus kom tau lub lauj kaub tshiab, nws tsis yog li ntawd na. Nej puas to taub? Kuv yeej qhia dawb paug rau nej na, tsis zais ib qho hlo li ntag. Ok. Peb mus rau nqi 3 na. Cia li piav nws lub koob lub npe kom nrov ncha moo lug rau txhua txhia lub teb chaws, piav nws tes hauj lwm tseem ceeb rau txhua haiv neeg hnov, qhia nws tes hauj lwm uas loj kawg nkaus rau txhua haiv neeg. Ib yam li zaum no kuv yog xib hwb Pov kuv qhia nej, haiv neeg twg tuaj hauv no los kuv qhia ib yam nkaus, kuv tsis txwv na, kuv tsis tias kuv qhia rau Hmoob xwb, kuv tsis qhia rau Amelikas, tsis qhia rau neeg Thaib, neeg Nplog, neeg Suav, neeg Nyab Laj, neeg Khab Mees, kuv tsis ua li ntawd. Kuv qhia thoob plaws txhua txhua haiv neeg. Tus yuav txais yuav, tsis txais yog nws hauj lwm. Nws yuav mus ntuj ceeb tsheej tsis mus yog nws li hauj lwm. Tab sis kuv tes hauj lwm yog qhia kom nws hnov xwb. Yog nws hloov ces nws dim, nws tsis hloov nws tsis dim xwb. Qhov no yog nws txiav txim, kuv tsis yuam, kuv tsis txwv na, nco ntsoov na. Tus txiav txim yuav mus thiab tsis mus yog nws na, yog tus kheej na, kom to taub na. Koj muaj feem muaj tug qhia txhua haiv neeg na, tsis yog koj qhia Hmoob xwb, tsis yog. Nqi 4, tus Tswv yog tus muaj hwj chim loj tsim nyog sawv daws yuav qhuas nws kawg nkaus li. Sawv daws yuav tsum hwm nws heev dua li hwm lwm tus vaj tswv huv tib si. Nej pom los? Lwm tus vaj tswv piv txog dab tsi? Piv txog pe dab pe mlom lauj, piv txog ua neeb ua yaig lauj, ua khawv koob lauj, ua yees siv lauj tej no. Thaum nej kawm tiav ib qho khawv koob mas nej twb mus xem xwb, yog kuv hais tsis yuam kev. Nej mus xem xwb mas nej tseem mus ua ib rooj mov rau nej tus xib hwb noj mas tseem kom xib hwb ua ib nti dej rau nej, mas xib hwb tseem ua cov khawv koob rau cov dej rau nej. Nws tsis yog ua dej li peb tus Vajtswv no li laiv. Nej pom los? Peb tus Vajtswv no na, nws cov dej no dej hluav taws dej dawb huv kom koj haus mus hlawv tej mob tej nkeeg dab tawm dab kub hnyiab laiv. Ho tej dab uas khawv koob los sis txawv os, tej zaum tseem muab ntshav rau koj haus thiab. Tseem koj coj koj mus nqos cua nab lauj, nqos nab lauj, nqos kab li kaub tshooj tej no thiab ne, nej pom los? Tej ntawm no, thaum kuv tseem coj kev cai ua dab kuv yeej hnov neeg hais, kuv tsis tau pom na, rau qhov kuv tuaj hlob teb chaws Amelikas xwb. Thaum kuv tuaj Thaib teb tuaj kuv muaj 10 xyoo xwb. Kuv tuaj hlob Amelikas teb, ces kuv hnov kuv txiv lawv yeej piav. Cov laus yeej piav. Tab sis peb tus Vajtswv mas zoo tiag tiag, nws txoj lus tias tsis yog dej xwb, dej thiab ntshav thiab ntsuj plig no, qhov cawm tau peb dim na. Amen. Es kom nej paub qhov no. Zaum no peb mus rau nqe 4. Tus Tswv yog tus muaj hwj chim loj tsim nyog sawv daws qhuas nws kawg nkaus li, sawv daws yuav tsum hwm nws thiab heev dua li hwm lwm tus hu Vajtswv huv tib si. Kuv rov qab muab repeat rau nej. Mas yog li ntawd peb yuav tsum hwm peb tus Vajtswv ntawm no, tus no yog tus tsim ib puas tsav yam. Tsis zoo li lwm tus vaj tswv tseem muaj ib tug tsim nws thiab. Ib yam li dab ntxwg nyoog na, Vajtswv tseem yog tus tsim nws ne, Tswv Yexus tus tsim nws ntag. Nej mus saib txoj lus zoo zoo mas, Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tib tug na. Vaj Lug Kub muaj qhov proof los yog Vajtswv txoj lus qhia tawm hais tias nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 30, lus Amelikas hais tias, I and my Father are one. Txhais tau tias kuv thiab kuv Txiv yog tib tug xwb no. Nej pom los Tswv Yexus hais li ntawd na. Amen. Zaum no kuv coj peb los mus rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 2 3 na, seb nws hais li cas. Yeej muaj nqis rau txhua yam, thawj qhov yog Vajtswv muab nws txoj lus uas cov Yudais tua no. Nws txoj lus yog leej twg? Tswv Yexus. Tswv Yexus los yug rau hauv Yudais, cov haiv neeg Yudais. Cov neeg Yudais ces cov Yudais no cov ntseeg Vajtswv, tab sis lawv muab Tswv Yexus tua, nws thiaj hais tias txhua yam na, thawj qhov na, yam uas los cawm lub ntiaj teb no yog Vajtswv txoj lus los yug rau haiv neeg Yudais, yug rau Maiv Liag. Yog li no mas yug rau cov haiv neeg Yudais ntawd, tab sis lawv muab Tswv Yexus tua. Nej pom los? Mas Vaj Lug Kub yeej qhia tshwm thiab los mus qhia tawm hais tias ua li cas thiab ua li cas. Yog nej los nyeem Vajtswv txoj lus mas nej yuav paub, nej yuav paub tias, o, tau Vajtswv txoj lus qhia li no los yog yeej muaj nyob qhov no tiag. Kuv xav kom nej txhua tus nkag siab Vajtswv txoj lus na, es nej txhob los ntseeg tej tus xib hwb xwb. Kuv qhia tseeb tseeb tias nej tus xib hwb los yog kuv kiag yeej coj tsis tau nej mus ntuj ceeb tsheej, tab sis muaj feem muaj tus qhia qhov tseeb, seb nej tus xib hwb puas qhia qhov tseeb rau nej na. Kuv mas kuv xav qhia qhov tseeb, qhov tseeb no yog txoj lus na, es nyob txoj lus mas thiaj yog na. Zaum no peb los nyeem qhov no ntxiv, peb paub tias Tswv Yexus los yug rau haiv neeg Yudais. Li peb, tiam sis yog cov Yudais leej tsis lees na, yog cov Yudais lees leej tsis lees, tsis ua raws li Vajtswv txoj lus, puas ua rau Vajtswv txoj lus tsis muaj nqis lawm? Yog cov neeg Yudais tsis lees tus Tswv Yexus los yeej ua tsis tau kom Vajtswv txoj lus tsis muaj nqis li. Vajtswv txoj lus yog Tswv Yexus yuav tsum muaj nqis tas mus li xwb no. Txawm yog haiv neeg Yudais los lawv txawm thuam los yeej ua tsis dab tsi rau Tswv Yexus txoj lus ntawd li no. Tswv Yexus yog tus Tswv tsim ib puas tsav. Amen. Yog li ntawd, thiaj kuv coj qhov no rau peb, kuv qhia rau peb tias muaj pes tsawg yam kev ntseeg. Hauv lub ntiaj teb no muaj xya yam kev ntseeg na, qhov kuv paub na. Xya yam kev ntseeg, seb nej cov xib hwb puas tau qhia nej txog tej ntawm no. Yam thib ib yog Christianity, ib yam li zaum no koj kuv peb ntseeg Vajtswv ntseeg Tswv Yexus na, yog 95 percent na, 100 percent yog 95, peb ntseeg li no. Ho cov Islam na, cov Islam ntawd yog 75 percent na, yog cov coob thib ob nyob lub ntiaj teb no. Dhau mus ntawd cov Hindu, cov Hindu no mas, Hinduism no mas yog cov khej dub uas nyob teb chaws khej na, nej paub khej na. Cov ntawd lawv cov ntseeg Hindu no yog 50 percent, 100 yog 50 percent ntseeg. Cov pab coob thib peb. Pab thib plaub yog Buddhism, yog cov teev mlom na, ib yam li Nplog, Thaib, Nyab Laj, Suav, Khab Mes no cov no, Buddhism, cov no yog ntseeg huj sam, cov no yog 20 percent, 100 percent ntseeg 20 percent nyob lub ntiaj teb no, yog pab coob thib plaub. Pab thib tsib yog Shinto, lawv cov ntseeg Shinto no yog 5 percent ntawm 100 percent. Ces pab thib rau yog Sikhism, Sikhism yog 2 percent nyob rau 100 percent. Ces pab thib xya yog Judaism, yog Tswv Yexus haiv neeg, koj saib lawv ntseeg Vajtswv xum xwb ne. Nej pom los? Xum xwb lauj. Vim li cas ho tias xum? Es twb yog Tswv Yexus los yug rau lawv haiv neeg ne, cas lawv ho ntseeg Vajtswv xum xwb mas, ho ntseeg tus Tswv Yexus xum xwb mas? Cia kuv nres qhov no, nej teb kuv na kom nej paub. Yog ua li cas lawv twb yog, Maiv Liag twb yog neeg Judaism, Juda na, yog cov Yudais na, Meskas tias Judaism na, cov Yudais na, ua cas lawv ho ntseeg Vajtswv xum xwb mas, tsis muaj 1% li mas, 100% ntseeg lub xum xwb na, zero. Nej puas paub qhov no yog tshwm li cas los? Tus twg paub tsa kiag tes hais hauv no. Yog nej tsis paub ces nej txawm hais tias, o, peb tsis paub, koj qhia no, kuv qhia nej kiag na. Paub tsis zoo qhia os. Ok. Vim li cas cov Yudais ho yog cov uas 0% ntseeg Vajtswv xwb? Vim Tswv Yexus los yug lawv haiv neeg, lawv twb tsis ntseeg Tswv Yexus, lawv muab Tswv Yexus tua ne. Lawv thuam Tswv Yexus, cem Tswv Yexus, lawv cov tua Tswv Yexus no ne, lawv twb tsis ntseeg ne. Yog li ntawd mas Vajtswv thiaj li pub txhua haiv neeg los qhib, thaum nws tuag saum tus ntoo khaub lig qhib hlo lub qhov rooj rau txhua haiv neeg los ntseeg Tswv Yexus ntag lauj. Mas thiaj li nce mus ua pab thib ib na, Tswv Yexus na. Christianity yog ntseeg Tswv Yexus na, mas yog 95% lawm lauj, nej pom los? Tsis yog cov Yudais lawm lauj, yog lwm haiv neeg lawm lauj, nej paub los? Zoo siab na, ua Vajtswv tsaug. Yog cov Yudais no tsis muab Tswv Yexus tua mas xyov ntawm peb cov no puas paub peb tus Tswv na. Pom los? Vajtswv zoo tiag tiag li os. Mas nws haiv neeg Yudais lwm hnub nws zam txim thiab tsis zam qhov no Vajtswv li peb tsis paub. Tab mas raws li peb paub mas lawv xum xwb na, lawv tsis muaj kev ntseeg dab tsi hlo. Lawv hais txog neeg ntiaj teb seem ntau xwb na, lawv tsis hais txog seem uas Tswv Yexus seem. Yog nej mus kawm thiab research ib yam li zeg no kuv, mas nej yuav pom tau hais tias Tswv Yexus cov thwj tim thiab nws txoj lus nws qhia mas neeg mas tua tiag tiag. Nws cov ob tug thwj tim mas raug tsim txom tuag txom nyem tiag tiag. Ob lub teb chaws me nyob sab, kuv tsis hais lawv lub npe na yog, ob lub teb chaws me nyob rau sab teb chaws Europe mas raug cov Italy muab tua tuag tu noob nrho, qhov ntseeg Tswv Yexus, crusade, nej pom los? Tab sis lawv tsis tso Vajtswv tseg li. Amen. Ok. Zaum no peb mus rau Paj Lug na. Paj Lug tshooj 3, 3, 4 5 6 na, peb mus saib ua ke na. Tsis txhob muab txoj kev ua zoo thiab txoj kev ncaj ncees tso tseg na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj los yuav tawm tuaj saib saib no, mas txhob muab txoj kev ua zoo uas Vajtswv pub rau koj tso tseg na. Kav tsij nrhiav txoj kev zoo ntxiv xwb na. Koj txoj kev ntseeg tsis ruaj khov, txhob muab tso tseg, kav tsij nrhiav cov ruaj khov los ntxiv rau xyoo tshiab no kom koj khov tshaj qhov qub xwb na. Nej pom los? Kuv qhia rau nej ib qho, xav txhawb nej lub zog. Qhov koj yuav ruaj khov, kuv yuav ruaj khov, nej thiab peb yuav ruaj khov, yog txoj lus na, kev thov Vajtswv na. Yuav ob lub caug, ob lub hauv caug tsum pe Vajtswv, ob lub kua muag tsum quaj rau Vajtswv, tsa tes thov Vajtswv, nyob hauv txoj lus, ces koj khov xwb na. Leej twg los lawv los diaj koj tsis ua zog na. Ho yog koj tsis khov lauj, es koj tsis pe hawm nws, koj tsis quaj rau tus Tswv kom los pab koj txhawb koj lub dag lub zog ces koj yuav tsis khov na. Ces nws los tab kaum muaj neeg ib tug phooj ywg los nrog koj tham me ntsis ces koj cia pauv siab pauv ntsws ces koj cia tsaug mus txoj kev ntseeg li lawm na. Nws los dag koj ib nyuag pliag xwb ces nws los dag li ub dag no ces koj lub hlwb khiav tsis yeej nws lub ces koj cia li tsaug muag rau txoj kev tso Vajtswv tseg ntag no na. Thaum koj mus deb zuj zus deb zuj zus ces Ntxwg Nyoog khi koj ces tas. Peb txhob xav tias peb raus ntsuj plig raus hluav taws es peb txawm nyob dawb peb tseem mus dab tsi los tau, tsis yog na. Thaum peb raus ntsuj plig raus hluav taws tas mas peb keem huab siv zog thiab keem huab rau siab ntseeg mas peb thiaj dim na. Nej puas to taub? Rau qhov peb twb tau lawm, ib yam li koj muaj rab riam rab phom no koj txhais tes, koj tsis nyem puas nrov? Koj tsis muab riam txiav xyoob txiav ntoo yuav chob koj, koj tsis txiav ces kuj chob xwb, koj tsum tau txiav. Twb yog li ntawd, kom nej paub. Muab tej ntawd los coj ntawm koj caj dab, Muab tej ntawd sau rau hauv koj lub siab ne. Muab tej tseem ceeb tej khov ntawd rau hauv yus lub siab coj los tso yus caj dab ntag na. Nej pom los? Rau qhov txoj lus qhia meej meej li no lawm. Nqi 4, yog koj ua li no Vajtswv thiab neeg yuav txaus siab rau koj na. Yog koj ntseeg tiag tiag, koj ua tus khov tiag tiag, mas neeg thiaj yuav caum tau koj thiab thiaj yuav nrog koj koom tau ua ke mus. Nqi 5, cia siab rau tus Tswv kom kawg koj lub siab lub ntsws, tsis txhob cia siab rau txoj kev txawj ntse ne. Txhob cia siab rau tib neeg, tab sis koj cia siab rau Vajtswv xwb. Kuv twb hais rau nej lawm. Txhua yam uas koj ua yuav tsum nco ntsoov tus Tswv thiab thiaj yuav coj koj taug rau txoj kev uas yog qhov tseeb. Cia siab rau tus Tswv es nws thiaj coj koj, nws tus Ntsuj Plig coj koj, qhia koj mus rau qhov tseeb thiab qhov yog. Amen. Es koj thiaj tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev ntxhov siab. Nej puas to taub? Qhov no yog qhov xaus hmo no. Nyob rau Yaxayas tshooj 43 nqi 18 txog 20 na, nws hais li no: Tiam sis tus Tswv hais tias, tsis txhob nco txog tej xwm txheej uas twb dhau los lawm, lossis tsis txhob xav txog tej ntawd hlo li. Yam uas ua rau koj nyuaj siab ntxhov plawv, yam uas tus neeg ua rau koj chim, ua rau koj npau taws, ua rau koj ntxub nws, txhob xav txog, muab pov tseg mus, zam txim na. Qhov no yog qhov kev zam txim na. Pov tseg, txhob nco qab tej ntawd lawm es cia li hlub xwb. Rau koj twb yog Tswv Yexus ib tug thwj tim ces koj hlub xwb ib yam Tswv Yexus hlub no na. Koj zam txim ib yam Tswv Yexus zam txim no na. Amen. Xyoo tshiab no tsis tau zam txim rau leej twg, zam na. Tsis tau hlub, kav tsij hlub na. Yog xyoo tshiab no koj mus puag nws, nws thiab koj twb tsis tshua sib haum, koj puag nws koj tias thov txim na, txhua yam tas los yog tim kuv, es koj zam txim ces wb ua phooj ywg. Nws yeej tsis yuav cem koj, nws luag luag tias tsis ua cas tsis ua cas no. Nej pom los? Tswv Yexus muaj hwj chim loj kawg nkaus na. Nej, twg twg koj chim lawm koj mus tuav tes ua tsaug thov Vajtswv foom koob hmoov rau nws, thov nws yuav zam txim rau yus thiab kom yus dim na. Ok, nqi 19. Kuv tab tom ua yam tshiab nim no, yam ntawd twb tshwm tuaj lawm. Nej tsis pom yam ntawd li los? Kuv yuav ua ib txoj kev mus plhua plhawv hauv tiaj nrag suab puam, thiab roob moj sab qhua, thiab dej txhawv ntws nto hauv tej tiaj suab puam. Txhais li cas? Yog koj hloov siab, koj ua zam txim, koj hlub neeg, koj muaj lub siab mos siab muag khuv leej lwm leej lwm tus, ces tus dej ntawd yog ntsuj plig na, nyob hauv koj lub siab na. Yav tas los koj lub siab zoo li lub tiaj suab puam thiab tiaj moj sab qhua qhuav qhawv, tsis zam txim rau leej twg, tus twg ua ces hnov npawv xwb yog. Tab sis koj cia Tswv Yexus nyob rau koj, tus Ntsuj Plig nyob hauv koj kav koj, ces nws yuav muab koj lub siab no hloov dua tshiab, ces nws ua ib tug dej ntws nto rau hauv koj lub niag siab. Tus dej ntawd yog Ntsuj Plig yuav nyob hauv koj lub siab, ces koj yuav muaj kev hlub, kev zoo, kev vam meej tawm tuaj. Amen. Es xyoo tshiab no kom peb ua tau li ntawd na. Xyoo laus no peb ua tsis tau los ua tiag kom peb xyoo tshiab kom peb ua tau na. Vim tus Tswv yuav los na cov kwv tij thiab cov nkauj cov muam Yexus hlub, qhia rau nej li no. Es nqi 20 na, txawm yog tej tsiaj qus los yuav hwm kuv, tej hma noog ntxhuav puav leej yuav qhuas kuv, rau qhov kuv ua kom muaj dej nyob hauv tej nra suab puam, tej nra moj sab qhua, thiab ua kom dej txhawv ntws nto hauv rau tej tsiaj, rau tej tiaj suab puam, kom haiv neeg uas kuv xaiv thiaj tau dej haus. Nej pom los? Hloov yus lub siab, ua neeg dawb neeg zoo, tso tej neeg kev txhawj kev ntshai kev nyuaj siab ntxhov plawv tawm, ces nws tus dej ntawd txhawv yus lub siab tuaj, txhais tau tiaj suab puam yog yus lub siab, txhawv yus lub siab, tus Ntsuj Plig nyob rau hauv, ces yus yuav tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev txhawj, tsis muaj kev aub tsis nim no nyuaj siab, rau qhov muaj, nws qhia hais tias kom tus dej no ntws nto es tsis txawj tu na. Tus dej ntws nto, es lawv tau dej haus, nws haiv neeg tau dej haus no. Ces koj yog nws haiv neeg ces koj yuav tsis tuag na. Kuv koj nej thiab peb yog nws haiv neeg no peb yuav tsis tuag. Tau cov dej cawm txoj sia, ntsuj plig yog luag paus txoj sia na, nej paub los? Yog peb tsis tau ntsuj plig ces peb yeej tuag ib yam na. Nqaij tawv los tuag, ntsuj plig los tuag na. Tab sis yog peb tau tus ntsuj plig nyob peb ces peb twb tau luag paus txoj sia lawm. Luag paus txoj sia leej twg? Yog Tswv Yexus ntag. Nej pom los? Ces peb tsis tuag lawm. Peb cev nqaij daim tawv no txawj ploj txawj tuag tab sis yeej yuav rov qab mus ua av muab av puab xwb ne. Thaum ub peb poj koob yawm txwv Nkauj Iab, Hmoob tias Nkauj Iab thiab Nraug Oo los yog Amelikas tias ib thab Adam. Tab sis tom ntej no mus yog peb ntseeg rau ntawm dej tso kev txog kev sawm tseg rau ntawm ntsuj plig, ces muaj lus txawv txawv los tiv thaiv yus kom yus ua tau tes hauj lwm no rau ntawm lub hwj chim hluav taws kom Vajtswv txib yus ua yam twg los kom yus ua tau yam ntawd, kom yus hloov tau yus lub neej ntag. Es hlub kwv tij zej zog ib yam yus hlub yus lub cev, hlub kom tau yus tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, kawg tus ntsuj plig thiab txoj sia, ces tawm mus ua nws tes hauj lwm ze nrog koj thiab kuv peb tuaj nim no. Nej pom los? Ces peb twb tau txoj sia lawm, lawv nyuaj siab tsi? Twb yog li no, es kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no xwb, kuv thov Vajtswv xaus. Es nej tus twg tsis to taub qhov twg peb mam li tham qhov ntawd na. Npawg tus Tswv, koj tsaug, muab koj txoj coj los pub rau sawv daws, yam uas yog thiab yam uas ciaj sia cia mus rau sawv daws kom sawv daws to taub. Lub qhov ncauj txawj qhia qhov tseeb, qhov muag pom qhov yog, pob ntseg mloog qhov meej, kom lawv txav tau los koj lub ntuj ceeb tsheej kuv tus Tswv. Yam uas tsis yog tawm mus lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cej los txhob pub nkag tus hlub hauv ua koj tsaug. Es thov kom qaum ntuj thiab ntiaj teb puag nruab tiv txwv peb hawm Tswv Yexus Khetos, Tswv Yexus teev tias Tswv Yexus Khetos Naxales ib leeg, ces nws ib leeg tau koob meej. Amen. Ok, muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Nej puas muaj leej twg tsis nkag siab txog qhov peb kawm ntawm no? Zoo siab xyoo tshiab rau tus Tswv no na, es hloov yus lub neej na. Ok.